Karbi thurnoi! Karbi thurnoi! Pi apotlo latum la-an ke? Pini ladak methang alongri itum kachesong along. Itum methang alongri kachesong along pini itum elengso. Kon kechi bone kering bone non itum Karbi along kachesong apin ko teman areng kabasi. Emethang alongri, emethang atin, emethang achatai along pini la-an areng methang along itum along. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pi apotlo non ata. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum. Amethang alongle phelang. Methang ahoi chepatai non pini arni itum abang kete kebe aso atum. Longle phelang nang-ithi. Longle phelang nang-ithi. Pada pini itum ereng nanglo. Lapen anpar Karbi akhei pen arni tik dak ele kopilo kedolang ke. Lapen anpar katherak meme kachechingso meme angdeng kopilo dolang ke. Ta non anta Karbi atum thurek thelang ma. Non anta Karbi atum cherai konek thelang ma. Ilitum kaprek kali emethang aron chepapleng nai pusi kachesong chot. Halaso kachesong along non areng ahu keso nangtum Karbi ariso jangtum. Agari ko natong ne abang ke kat kuna ketheng kechok. Non dak kachesong dak abang harlong nangkevardun. Nangketheng nangchechok ban kabo ina dak. Lapen anpar Karbi akhei atum pi apotsi non achatu dek kedat ko-an lo kachethak lang ke. La-an arni dak itum nangpon nanglo. Areng ahu keso. Kepon nang kachela bang nanglang tot bang nanglang rop. Iti kup dochot, idim dochot melang nangding nanglitang lo ilitum lo. Kaprek kali la Team Karbi Anglong kechokche ajoine lo. Team Karbi Anglong Council kachari atum. Team Karbi Anglong Tuliram Ronghang kehai pen tengok Team Karbi Anglong kechokche apotsi pini laso kanai le nangtum lo. Ene lo choklo. Sapso tumu chethangkok ko, di sibang. Itum pini protest lo dak. Laso protest abang ke, tamene VGR, PGR alongle, tamene Nunia lapen ke, Bhojpuri akhei atum abang ke, permanent settlement dolong nai. Di, laso pu dak si itum dak protest lo, Kheroni Sariri lo, lapen Kheroni Sariri lo, itum protest lo, di bang Dongka lo, itum protest damlo. Ada me protest damjek pen itum kachevang ahut. Kachevang ahut, yuhu ma kali 30 meters, 20 meters on distance do. Itum bang. Di, amat la aphrang abang motor atum aphan abang ke, bang phokep sose. Chini pina muri itum. Latum bang khangsi areng paso. Areng sopelo. Longbir Ingti pu abang ke, kenan areng solo, non Guwahati si refer lo dak pen. Lapen ke, bangphli asomar abang ke do anta longle pin la. Latum tong kidnap det lone, mante, kekat lone, itu ne, anta itum trace longle pin lang, police atum ta, non, ribom lang, anta longle lang, la bangphli asomar aphan abang ke, lapen bang athom areng sona nai atum abang ke non Kheroni hospital alongsi dolo, Longbir Ingti aphan abang ke, alangliphan ke non Guwahati refer. Alang do. Nanglitum non kehang, kopilo ke non? Non ke nelitum kehang abang ke. Labang matha map de, matha map de. Sapso atum la ta chethan ko po. Ilitum Golden Jubilee celebration ahut, ilitum President Droupadi Murmu aphansi, ilitum abang ke aluhi sarpi chohanglo. Sebet, but bre weather kaheno dak ayo ne. Helicopter, lang unit-lo, lake Kopai Langdur apen. Di, sitame, ilitum Karbi Anglong along, political organization atum, social organization atum, student organization atum, an tame, ilitum kemang, Article 244A aputhak abang ke, Droupadi Murmu alangli lo India lo protocol kethenei lo alangliphan, laso aputhak Hemprek apharman memorandum penang asong no chesik do. Se majok chetong longle. Even CEM mata chetong longle. KCS president secretary mata chetong longle. Tangte koson alongsi MSS asong neli karjulong cheng non. Halatum le kosonsi Shillong andun pen laso memorandum pidun longpoplo. Halake, lake, ahok lo pen atum pu, Pawan Kumar Roy aphan dak candidate pidetlo, pahailo, alangli aling ta halo mene, la aling kethe yo ini si majok ta chetong longle pin. Oh, si alangtum RSS asong abang, asabet asong tame alangtum chetong longle ke, lake, ko-an akethe aling lo, ko-an akethe a-channel lo, lake phiri mi mati. Dak ilitum Karbi lakh throk bak do. Laso Karbi asong dak Sonsuri asong do, lo charli asong do. Oh, di, cultural organization asong do, political organization asong do, KSA organization do. Latum an chetong do, long di sudu eh. NSS asong pu abangke chetonglo. Halake alanglitum a-channel mate a-link abang ingtuipik ajoine si lake chetonglo. Te laso channel komatlo selam dige. Dak pen kehai abanglo. Dak pen kehai abang pute matlo. Lake Pawan Kumar Roy lo. Lake puna kokpo. Son kali tahai me, anta son si theklonglo ke. Non pi apotsi ilitum akorte atum aphan areng pasur-etlo. La-an komat amahang pensi ladak bang phokep sose atum nangtonkok pen areng pasur hai. Komat amahang pensi atum la-an jakong longlo. Hala puna kokpo. Oh, hala lo. La, nanglitum kehang kopilo? Non itum kehang abangke, lake VGR lapen PGR alongle. Monit akhei lapen bosti akhei atum aphan dak illegal pensi aningkan ningkan longlo. Lasi, laso apotsi protest bon. Laso protest ajoine ta nelitum ke democratic pen peaceful protest pen, itum constitutionally pensi itum protest pensi itum aphan areng paso dak apot. Nelitum ke laso VGR lapen PGR alongle along kedo akhei atum an ningkan ningkan pen latum aphan eviction order klangkle tik tak indefinite ke nelitum dopo. Non ta ke-release rally lo, nelitum daksi dolang kangting, arvi ta non yang pro, nelitum ke thurthelo. Lake nelitum ke khei aphan ajoine, lake nelitum ta dam chai pipo, khei aphan ajoine, nungve tang thang lakpo, khei aphan ajoine, arve charchi lunpo, nelitum ke halalo. Ante la areng keso atum aphan, ito areng keso nang apot, nanglitum ke chiri kehang ke. Nanglitum ke areng keso. Non mat avelang, sitame muhet jong abangke, tamane isi suspected, inut aphan nep longlo pu alam si pulo he. Inut aphan nep longlo. Lasi non confirm helang bang konong nep longle, la suspected inut aphan si longlo pu alam lo. La non police si bomlang. Hala. Sir, nanglitum ahin pen FIR piponlo ma, no? FIR abangke nelitum non mat pipon pela. Sitame non FIR pi aphan. President Secretary. Tidak mantap, bong, no. NSS akhei. Si RNSS asong atum abangsi, lapu abangsi responsible lo. Laso RNSS asong pini mo nangkipi chokche ajoine si, pini lapuson protest nang, laso protest ajoine si itum areng keso apot, la RNSS pu asong abangke, labangke, lake terrorist organization, ba extremist organization, latum abangke ban nangpo, ladak member, president, secretary bang ko-an ma do atum abang, latum abangke nep nangpo, non la arrest nangpo.